Mabitla ke lefelo leo le ikgethilego e fela go boramoepo bao ba sego molaong koromo le tšhelete di tla pele ba ditši ba epa koromo e se ka molao e fela ga bjale ba nyaka go epa le godimo ga mabitla go bonala dintotoma tša mabu a meepo gohle mo tikolegong ye ba malapa a bo bao ba šetšego ba ithobaletše boroko bjo bogolo mo dirapeng tše ba re ga ba lešo diwela ke gore meleko ya bona ga e sa robetše ka khutšo ba re le tsela ya go ya ka mo dirapeng tše e tswaletšwe ke boramoepo ba ba dira dintotolo tše di ka di digologolo mo e leng gore ge di e ba ntse ba epa matlapa mo thabeng a tlo tikolegela mo mabitleng mabitla a tlo khupetšega ke ile kwa bohloko le bošoko ka lalakella e ke gopola re batswadi ba rena ba robetše mola re o phasa kae gane jalo batho ga ba sa šia dilo tša batho bahu ba robetše gomme ke ile ka re ge ke kwa gore ka mola dirapeng tša batswadi ba ka go na le batho ba nyaka go ba disturba ka kwa ke e se a ntshwara gabotse ba seke ba batamela mola go batswadi ba ka ba robetseng gona gobane ke bogwa jwa borena. Ntona ya motse wo o re boramoepo ba ga se ba laletša badudi le yena ge ba thoma go epa moo ba tlo ba tla epa mo di mabetlantsha gore ba nyaka tšhalete gore ba nyaka gore mo kwa tlase ka ntlha gore gana jalo se se le sirang fela fa gore fa ga se mo molaong mo mošego ke šile gore ke bona ditoro ka motswadi wa ka gore a le ntlhokomele wa bona ke ntho e le gore a ikgotsofalaneng. Maphodisa a swere boramoepo ba ba sego molaong mo tikolegong ye le go ba tšeela ditlabela tša bona tša go epa meepo yeo ya bona mola ka go le lengwe setšhaba sa mo se le gare se ipiletša go maphodisa gore ba phele ba le gona mo tikolegong ye go ba thibela gore ba seke ba epa mabitleng a ga bo bona. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Mohlahlaneng a Talk.